Dumelang bana ba batle sona sa ntate Modimo. Seo ke tshepa gore le thabile haholo gore ntate Modimo o thuse o le tsoe go kokomane mo e ka ya bona motswalle ka o kgathetse go tshwa tlo tsoa o ya kerekeng le o tswile ka jeno he le ba ntate Modimo ka taba eno go tla ka bophelo wena mo wa go phela le bona le gape la hle ha ba teng lapeng mo ba kulang batho le mo ba thuse ba fola hle mogotsi ya ke ba motswalle ka go tla ga thapele e bulang thuto gona ka jeno mme he ke bontshe fela gore ya tlo etsa thuto ya ka jeno bakeng sa bona bana ke ntate Mokuditi Mpholle Mokuditi a bonang he ntate Tsebiso Mpholle Mokuditi ke yena a tlo etsa thuto he ya bana ke kopa he ke tlo rapela ba rapeleng he bana ba ka ke kopa ya Modimo go thusa gore tla butse thuto ya ka jeno a rapeleng he metswalle ya ka bala mahlo phuthe matsohe rapeleng ntate Modimo ga lebo ntate ge thusa tota bona gore ge utlwantswe ga ka jeno mme ntate ge le bona ta go thusa ta gore ke gore ge tle re phele ta gona go lata thato ya ntate Modimo mme ge tse ntho tse ntle ntate Modimo tseo kgadisang gore Modimo wa rona hape a tlo tse ntle tse kgadisang batho wa ntate Modimo mme e le wa re ke ka mehla yohle ha tsela phela e tle re phela re ke go tlisa mme hape ga ba molemo go batho ba re phela wa ntate Modimo ta gona go thusa thuto ga jeno go pala go thusa go busa ta gona mona tsa ntate Modimo ga jeno mme a tla go thusa re phela ka mona tsa ta gona mme re tle go phela mo Modimo ka se mona ga rapela amen jwalaka la thuto ya gona e monate tja gona di bua ka ditalenta metswalle re bua kang ditalenta Bibele Mateo kgaolo ke ya 25 temana ke ya 14 ya go fete kwa Mateo 25 tsona ba kae ke ya 14 1 nngwe nne go isa go ya mashome a kae a mararo bona mo he re fumana taba ena ditalenta gona teng jwale he ga go tsebala ka go fela empa he ga te go di bua ka go fela ba metswalle ka e le gore ke thuto ya a batla go fela ga le bana mona Bibeleng ga o sheba tebanene ya 14 e re gobane o jwalo ka ha motho a etang monana a gola ga ke hlekeng ke tswa temaneng ya 13 me reng lebelang ke hona ka hobane ha le tsebe letsatsi le hora eo moga motho a tlang ka yona pele re e ha tswela pele re he hobane o jwalo ka ha motho ya etang eo e itseng hobane a bitse bahlanka ba hae a ba neela letlotlo la hae a ne mo tjena tse kae tse hlano e mong a mo nea tse pedi e mong a newa e le nngwe e mong le e mong a newa ka matla a hae ya ba wa tsamaya ha le taba gona hlile gona mohlanka ka bo morena o nka leeto a nka leeto wa letlotlo ha ba tlo le siya fela wa tla ha ile ha kgutla letlotlo la le tswang le eketsehile ile ka kgwebong fela ha ba shopo ha bona mo metseng mo kaofela mo o tsamaya shopo eo wa tla gore ha re ke ntho ka tšhelete itseng ha e kgutlela ho yena e kgutla se le ngata ha bo go tshwaranye ena morena monana ona batla bahlanka ba hae ha tsamaile ha kgutla a le tšhelete kae e ngata ho feta ya pele jwale he ha o bona mona motswalla ka o theosa mona temana 17 e re okay e re tse hlano a hweba ka tsona mme a go tse ding hape tse kae
tse hlano ile hore ha nke tse kae tse hlano jwale bontshana monana ho swantshwa ka mona he mehleng ya kgale ha tshwana mehleng ka jeno ena he ke a tshepa hore tjhelete le bona ke tshwere tjhelete monana e ngata mabaka e ngata fela ke bokae tjhelete ke bokae tjhelete e mongaka ha ke bona ke 5 rands ke bona hantle ke yane Afrika Borwa ma yes o ne pile motswalle wa e yona e bokae e bokae tjhelete e hlakile ke 200 keno Thumalodi a Lesotho jwale wa bona yana e bokae ke 500 e tshwantsha eng rand tse kae tse hlano bile tse pedi tsena Thumalodi ena tshwantsha rand tse kae tse pedi bile mona khana kae na le 1 rand e leng rand ane e le nngwe jwale ko mohlolo he mohlolo wa taba wa utlwa eo a nketse kae tse 5 o thola tsamaya tswang a hweba ka tsona ho hweba ko hore a reke a rekise a reke a rekise bile motho ena o hweba ka tsona eba o fumana tse kae hape tse 5 o fumana tse kae tse 5 le o sa ba kae motho o sana le 10 yana nketse kae tse pedi yana tsamaya a reka a rekisa a reka a rekisa le yena he a fumana tse kae tse pedi fumana tse pedi tsa kaofela se di kae se di 1 2 3 4 jwale ntho bohlolo ke ena he jwale bana ba ka a nna motho ya nang ke le nngwe ena e tsebang a sheba fatshe ya tsebang a tjheka a e pata ka moo a magana ko he ha ba transition ana o tlo ka magana ko he mogana e tsebang a fihla ela a fihla a kopa report jwale jwale ya neng ke tse 5 a bitso ka ke a bona yo ge mo ga mo apela en ke tse 5 ha e maga ha ge mo ga ntha ora thaba a botswa he thabo o sebetsi wa monna ha ntate mongaka ke ile ka tsamaya ka sebetsa ka fumana hape tse kae tse 5 o kwa mantswe a morena wa hae o mantswe a morena wa hae o reng ho re morena hae a go ho yena ke hantle mohlanka ya molemo ya kgabane o bile kgabane nthong tse kae tse dinthong di se kae jwale ke tla go beha hodima tse kae tse ngata ke ya thabong ya morena wa hao mantswe a monna e tswela pele hore le yana nke tse kae tse pedi ena a bitso ena ga mo ema ga mo re ausi Sebolane re ba ema ausi Sebolane a se bala bitso Sebolane to a ta Sebolane batho ngwanana wena he o sebetsa ba ntate nna ke ga tsamaya ka sebetsa ka ga rekisa ke fumana ka nna he ke fumana tse pedi matsa tse mphilo tsona tsa ka o fa di kae di 4 utlwa morena ga nyhelene he ha magabe 2023 ba re dreamer ere morena re a go ho yena ke hantle mohlanka ya molemo ya kgabane o bile kgabane ntho tse kae di se kae jwale ke go beha hodima tse ngata ke na thabong ya morena wa hao okay ka ke a bona motho a tena ha tsamaya mona a thabile bona ho itse a fuwe ko a fuwe ntho ke appreciation a fuwe eng sa sekgowa a fuwe appreciation goa mosebetsi o entseng ho nkwa le buang o le molemo jwale ha thabile le yena re hele morena le nna o bone ke ntse thoang e kgabane jwale he ha o ko yane he a ile a pata ya hae ho
o duelane o ile nngwe a tla a ga morena 24 ke o tsebile hobane o motho ya thata ya go dula mo a sa kang a jala teng mme o bokella moo o sa kang wa hasa peo teng. Ke tshabile ke hona mme ke ile ka pata talenta ya hao mobung. Bona e sa le ena ntho ya hao. A tla mo fa jwang e le nngwe fela jwang e le kwa la morena a reng he ya morena wa hae a mo araba a re mohlanka ya lonya sebodu o no tseba hobane ke kotula moo ke sa kang ka jala teng mme ke bokella moo sa kang ka etswang ka sa peo teng. Ha o le jwalo o ka be o beile tjhelete ya ka bankeng mme ha ke fihla nkabe ke ratile ntho ya ka le phaelo ya yona mo a amohelang talenta mo amohelang talenta hle mo amoheng talenta hle mme le nehe ya le tsekae le tsane tsekae talenta tsekae le 10 e tswela pele re hobane e mong le e mong ya nang le ntho o tla newa mme o tla tlala ho yena empa ya sanang letho o tla mua le seo a nang leng le sona. Ngwana 30 bohloko jwang fela nna o utlwang ho thwe lahlela mohlanka ya sebodu mafifing a ka ntle mo dillo di kae di teng ditsikitsana tsang tsa mene ko ngwane o kapo mohlanka e monyana e le hore ha ka ba etsa mosebetsi wa hae hantle o ya tsebang a kgelwa ka ntle o ka ja wa bosiu mane diphoofolong tse hlaha mohlomong tsa mo ja wena motswalla ka wena o bona ke ntho bang he ha eba o fuwe mosebetsi o thwe o etse be ha o etse ha eba o fuwe talenta hore ho thwe e sebedise ba e sebedise tate modimo wa tabena ha e tswang ha e mo thabisi e le hore papiswana he e bontsha seo tate modimo a leng sona go rona o file mong le mohata matla a hae mme ha ba na e fuwe tse pedi talenta tse pedi ha ke ke re ke ra tseba di fuwe tse 10 matla ka a lokela ho tse kae tse pedi ha eba o fuwe le motswalla ka wena e tswang e le nngwe eo ya e rate he ska ya ha e nngwe fela e ha o batla wana ha o tseba fela re modimo ha rate taba eno wa tla kgetswang talenta e fuwe tswang o e sebedise motswalla ha o kwana he ya tshepa he ona ha eba tswa o bina o tlo bina motswalla ka jere ha eba o tswa o rapela o tlo rapela ha o tlo rapele fela wena tla rapela ha o tlo male o tla ba ha o tlo o etsa ntho e fela o e tsebang o tlo e etsa mehla ena wa eneng ke seo ntate modimo o fileng sona mme o tlo etsa talenta ena o etsa o e hodisa bile e ngatafala e ba ngata le lona ntate modimo a tla reng a tla ka mohlanka ka ya kgabane tjena he o thabele mang le nna ke le mara modimo ha o shola motswala ka hle ge ha ke re boneng he hore talenta ona ga di tseba mme ga di tsebile he ge di hodise motswalla ka go tlo gape ntate modimo ga thusa hore talenta ona ge di tsebe mme ga di tsebile he ge di hodise he go tlo gapela ke kopa gapeleng he a kwane mahlo thapelong tate modimo kgale wa tegele bana tate modimo ona tegele ba re ke ka talenta tse go file tswa tate modimo go thusa tate modimo ona hore ge thusa tate ona ge sebedisa tate ona di hole mme ana re ke di mo le mabakeng sa tate modimo ona le wena re ke mmuso hao o tlo hola tate modimo ona mme ke re sa tla tata re ke o tsanga ke ya tate modimo bisa bana re ke hore ho hloma tata ona ba o tshepe mme ba o sebeletsa tata ona ka hohle hohle tate modimo ka se mona ka rapela amen bana he salang hantle he o hla kopana go etlang a ga sala hantle he yana tate seiso mpholle mokuditi bye bye.